Tere sõbrad! Tänast saadet peame alustama natukene kurvapoolse uudisega. No või tegelikult alustame ikkagi rõõmse uudisega. Rõõmus uudis on see, et meie taga on Tesla Model S. Yes. See sama auto, milles me istusime sees. Aga kurvem uudis ikkagi sellest on see, et kuna siia katusele jalgratta raami ei saa panna, nagu selgus, siis Kaspar otsustas, et siiski ta praegu sellise autoga ikka ei saa hakkama. Jään oma vana hea Volvo V70 juurde ja auto liigub siit hoopis sellisesse põhjamaasse nagu Soome, et vaatame, mis seal vastu peab. Jah, kus on ka esindus tulemas enne kui Eestisse just. Kindlasti. Esindus ja supercharger. Jah, aga ühesõnaga nii kauaks kuni siis masin veel praegu siin Eestimaal viibib, teeme siis temaga ka väikse sõidu. Ja ennem kui me sisse istume, teeme väikse ringi väljast ka peale. See just. Konkreetne masin on nüüd keskmine mudel, nagu ma aru saan, eks ole, see nii-öelda 85 kilovatt-tundi akuga, aga mitte see kõige-kõigem ja sellest on olemas lahem versioon, eks ole. Jah, 60 kilovattine ja 85 plus versioon, mis on siis selline performance. Ilmselt, mis alguses tehti valmis ja siis mehed mõtlesid, et peaks ikka nagu sellise rahulikuma auto ka nagu valmis tegema, et siis võeti mingid jupid küljest ära ja nüüd sai siis selline nagu rahulikum. Noh, tegelikult sellel samal 85 kilovatt-tunnisel mudelil ei olegi nagu akudes mingit vahet, sama akupakk on siin all. Mm-hmm. Lihtsalt küsimus on selles mootori paugus, mis sealt tuleb, et sellest konkreetsest tuleb siis natuke vähem ja teisest tuleb, kui ma nüüd õigesti mäletan, kas oli 419 hobujõudu, sellest kõige viimasest ja siis 600 Nm kandis. Siit tuleb, see oli 362 või sinna kanti hobujõudu. Kas sellest on nagu nii palju, et kui keegi, noh kindlasti väga paljud meist on lennukiga lennanud, siis teavad seda, et kui lennuk hakkab õhku tõusma, siis see esimene kiirendus, mis tehakse, noh. Jah, sinna nii me veel ilmselt jõuame oma suu kõrvuni nägudega ka, et seda emotsiooni näidata. Ükskõik, kui palju halba asju me seda autos ka leiame või häid asju, siis üks asi kaalub kõik üle. See on kiirenduse moment. Aga räägiks natukene siis lähemalt millestki. Jah, vaatame mingid asjalike asju ka. Eks ole. Rattad on siin väga suured. Siin on 19 tollised väljed, kui on talve rehvirežiim ja tegelikult saab teda ka 21 tolliste. Jah, et performance paketiga käib ka kaasas tegelikult ainult 21 tolline versioon. Päris suured. Ütleme niimoodi, et siin ei ole mõtet sellest rääkida, palju võib maksta mingisugune naelref, mis on siis 19 tolline või 21. Ja muidu ta on loomulikult on suur auto, ta on igas klassis suur auto, mis üldse öelda, et ta on elektriautotulgas suur auto, sest et ta on ka lihtsalt autotulgas suur auto ja see mahutavus on täiesti märkimisväärne, mis siin autos on. Kui me siin luugi lahti teeme, pult on, mis sinu käes on. Jah, vajutasid kaks korda sinna puldi saba peale, eks just. Ole? Siis avaneb mõne meetri pikkune luuk, mis avaneb automaatselt ja läheb ka ju kinni automaatselt. Sulgub ka samamoodi, et kui uuesti vajutada, siis läheb ka ta puldis kinni. Siis jäävad väiksed lapsed ja koerad jäävad siia vahele kõik. Absoluutselt. Ta on põhimõtteliselt sama suur nagu Octaviagi, mis käib lahti, või Superb, mis käib lahti, siis nagu sedan autoga luuk pärast. Praktiliselt sama mõõtmetega luuk on. Mm-hmm. Ja muidugi hullumeelselt palju on siin küll ruumina, seda peab ütlema, et liitreid vist hakata lugema, need on siin vist kuski 400 ringis ja rohkem. Aha, ja muidugi. Ja siin veel see jätkub, sest et siia alla mahub ka veel kõvasti. Ja. Kas me võib-olla või paneme korraks kinni selle? Nüüd me võtsime selle katte siit pealt ära. Siin on lihtsalt selline lugu, et tegelikult saab seda autot tellida ka 7-istmelisena. Ja siis on võimalik teha niimoodi, et kahe lapse või väiksema inimese jalad on siin all. Jah, ja istmed tõusevad siia tahapool üles ja nad istuvad vaatavad tagaknast välja. Just, aga kui neid istmed ja lapsi siin all ei istu või siin august, siis saab siia panna veel asju, eks ole. Nii et asjade panemise ruumi on siin küll ja veel pereautoks täitsa sobilik. Liigume edasi ja kuidas seda autot siis nagu toita ikka elektriga? Puhas elektriauto, eks ole? Ära sa räägi. Ja laadimisauk on tehtud omamoodi hästi nagu siia külje peale tule juurde. Ma nüüd panin selle küll kinni. Panid selle kinni, jah. Aga ta ei ole kuskile siin auto ette pistetud, vaid on justkui tavapärases kohas, kus siis ka tanklas
toru sisse pistada. Tegelikult kui sa toru siia lähedale paned, siis sa saad selle ka lupsti lahti. Ja need superchargerid ja siis ka kodused laadjad on seal peal on kohe nupukene, et sinna nupu peal ajutades avanab ta, muidu saab siis teha autos eest menüüst lahti. Ja see tulukene vist peaks oma vilkumise järgi siin siis näitama ka seda, et kuidas see laadimisprotsess parasti käib. Eks? Just, täpselt nii ongi. Ja ukse käepidemetega on ju selline trikk, et kui sul on või omanikul on pult kast taskus ja sa lähed minema, siis nad ise, eks ole? Sulguvad, lähevad siia sisse niimoodi. Ja. Et ainult puhtalt ilmselt selle nimel, et oleks veel vähem õhutakistust. Ja. Või ka efektsust lisada siis. Ja. Et kuidas nad Põhjamaa kliimas ka vastu peavad, eks seda siis paari aasta jooksul näha. Aha, ja kui tuled lihtsalt auto juurde, siis praegu on ikka kinni. Aha. Ja nüüd põleb siin sõike tuli. Ja. Ja kus juures sa ei pea seda üldse nagu tõmbama eriti, see lihtsalt. Just, et uksed on praktiselt, nad on elektroonsed lukud, ehk et sa ei pea seda kuidagi kangutama tavapärast, vaid sa õrnatavad pihta sellele ja juba mingi lüliti saab aru, et sa oled ukse avanem. Klaasid ustele ei ole siis raam, eks ole, on sellised väga efektsed uksed, kui klaasid ka alla lasta. Ja kindlasti on huvitav jällegist käia pesulas auto ära pesta 20 graadise külmaga ja siis vaadata, kuidas siis kõik see süsteem toimub. Aga vaatame kapoti alla ka, mis siis mootori koha peal meil siin on. Ja mootorite varustus, nagu me juba rääkisime, oli, eks ole, seal põhimõtteliselt kaks versiooni või noh, ütleme siis kolm tehnilises mõttes. Ja suuremakku ja väiksemakku. Vaatame siis järgi, mis siin paistab. Et kas on turbaga olemas või ei ole? Ja. Kuidas see nüüd avaneb, kui ma kangutan? Aha, selle peab ikka, selle peab isenet tõstma üles. Kahjuks küll, jah, ilmselt on mingi turvanõuded, et ei saa seda automaatselt üles. Ma siin võiks öelda, et tegu on suurema mootoriga. See on hästi suur mootor, kui seda lähedalt vaadata, siis siin on isegi nii suur mootor, et siin mahub autoabi. Autoabi pakk mahub väga hästi, aga see on, ma ütleks üldse elektriautode suur pluss, et mootor ei võta ruumi, või seda pole nagu näha, eks ole. Et mootor on olemas, aga sa teed selle nii-öelda kapoti lahti ja tegelikult visuaalselt, eks ole, saad panna käed praktiliselt sisse, olgugi, et siin on mootor, eks ole. Et see on tegelikult väga, väga hea trikk, mis elektriautodega koos tuleb. Võiks aga olla. See on siis see võimalus, et elektrimootorit peab vähem hooldama, praktiselt nagu ei peagi hooldama. Ja seda pole ju näha ka, eks ole. Et see ongi väga loogiline, et mida ta sa siin hooldab. Ta ei lõhna. Ja muidugi kokku tähendabki see seda, et ruumi on ju autos selle võrra nüüd veel rohkem, et need liitreid on siin vist lausa kuskil 800 kandis. Et kui ka lapsed istuvad taga, siis ees on vähemalt koht, kuhu panna, ma ei tea, piknikuvarustus. Ja kui see on mahub ise ka siis. Ainukene asi, mis siis vedelik, mida siin autos siis kasutaja peab tarbima, on siis aknamise vedelik. Põhimõtteliselt see on ainukene koht, kuhu saab midagi sisse valada. No kusagil vist on pidurite jaoks ka mingi vedelik, aga see ei ole enam kasutaja mure. See ei ole üldse kasutaja mure, jah. Ja muidugi sellist vedelikku, mis radiaatoris voolaks, otseselt ei ole, sest siin ees ei olegi ju radikateks ole. Siin on lihtsalt selline kate, et tekiks juba harjumuspärane tunne, et vaata auto on ikkagi ninas mingi radikas. Tegelikult ei ole seda üldse vaja. Ja, kuna inimesed on sellised harjumusohvid, siis meil peab olema see auto kuju nagu paigas, et kui oleks tehtud selline nagu väga, väga nagu tuleviku vaatav sõiduk, siis just. Ei läheks üldse nagu peale, ma arvan. Ja muidugi ei saa ikkagi jätta mainimata, et tegemist on ju erakordselt ilusa autoga ja üldse mitte mingis elektriautode skaalas, vaid üldse. Üldse, et see ei ole millegagi nagu just üle pingutatud. Ja on segu, ma ei tea, uutest, ma ei tea, matadest, siin ülepealt keegi on võinud, et näeb välja nagu Panamera omast tagumine otsa. Jaguari viskab ka sisse. Jaguari viskab kõvasti sisse tagantkord vaadates ja kõik tallid on kuidagi hästi välja joonistunud, et design on tõesti nagu kena, et toodetavasti tuleb meid ka rohkem värvi, kui need praegu on, et kolme neid pakuti. Ja eks siis tulevik näitab, et kui palju need ringi liigub, et siin just teisest saatest ei kõrvu, et Moskvas pidi üldse terve Venemaal pidi aga kolm tükki olema neid juba tervemist. Ei, no tõenäoliselt selle auto tegemisel võeti ette, ma arvan, väga lihtne nagu nii-öelda matemaatika, et vaadati, kui suur peab olema aku, et ta sõidaks vähegi kaugele, siis vaadati, et selle suure aku külge võib panna kõik ka piisavalt võimsa mootori, siis vaadati, kui suur kogu see komplekt peab olema. Öeldi umbes need mõõdud ette ära, eks ole, et vaja on teha nii suur masin ja siis mindi joonastuslaua taha tegema, et see disainer muidugi, kes seda autot ju tegi, töötas ennem Mazdas, Põhja-Ameerika Mazda osakonnas, kes siis selle auto visandas, mul ei tule küll nimi praegu ette meelde, aga siis Saksa tema, nimega noormus oli. Saksa nimega kodanik oli see, jah, kes selle auto visandas ja siis peale seda, jah, kui ta Mazdast ära läks.
Aga mis teeme? Istume sisse. Rääkinud oleme palju. Lähme sõidame ka. Muidugi, muidugi.